To ja uvijek kažem u sportu, nikad ne reci nikad. Nisam više htio da ostanem u Vojvodini. Već poslije pola sata ja sam bio siguran da je to, jer sam stvarno osjetio tu energiju, tu želju da se nešto veliko napravi opet u rukometu, velike ambicije kluba i stvarno verujem u to. Vidim da i ljudi koji su u klubu stvarno vole rukomet. Koji su planovi Partizana, a koji su tvoji lični planovi u narednom periodu? Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u 21. izdanje Sviškasta. Ova epizoda snimljena je u studiju Mozable Zemun. Oni osim izdavanja prostora za snimanje različitih reklama, nudi i snimanje podcasta. Ukoliko vam trebaju njihove usluge, posjetite studio Mozable Zemun na društvenim mrežama. Moj današnji gost je rukometaš RK Partizana, Petar Đorđić. Dobar dan Petre, pre svega kako si? Dobar dan, hvala na pozivu. Evo super, sad upravo došao sa treninga i eto, drago mi je sam tu. Prva tema o kojoj bih volio da popričamo je tvoja životna priča, da mi ispričaš kako si zapravo zavoleo rukomet i da mi ispričaš kako se tvoja ličnost gradila iz godine u godinu. Pa kako sam zavoleo rukomet, mislim, meni je to u familiji. Ja od kako znam za sebe, eto, meni je otac igrao rukomet, prvo naravno u Metaloplastici, poslije toga u Partizanu, pa poslije Partizana smo otišli u Francusku, onda u Njemačku i onda smo tamo ostali. Ajde da kažeš, što mogu još da pamtim, od kako znam za sebe, to uvijek sam bio u hali, uvijek sam bio s njim na trenzima i onda je, ajde da kažeš, nekako to sve normalnim tokom, normalnim putem išao ka tome da ja zaigram rukomet. Igrao sam i fudbal pored toga do neke 13-14 godine, ali onda kad je došlo vrijeme da se odlučim, ja sam se odlučio za rukomet i tako je sve krenulo. Kako je tekao tvoj prelazak iz mlađih kategorija u profesionalni rukomet? Da li si osjetio tu promjenu? Pa jako brzo, zato što ja od kako, ajde kažeš, sam bio mali, uvijek sam uglavnom trenirao za starije, jer sam uvijek bio dosta viši od drugih. I onda tamo već oko 14-15 godina, ajmo bolje rečeno sa 15 godina sam već počeo da treniram sa prvom ekipom tada koja je igrala prvu Bundesligu u Grosswarstadtu. Iako sam ja bio na nekoj akademiji za rukomet, to je bio neki kao poluinternat u Njemačkoj, ali skoro nikad nisam trenirao sa svojim uzrastom, nego samo igrao sa njima, a uglavnom sam trenirao za prvu ekipu, tako da onda već, eto, sa 16 godina sam maltene sve vrijeme trenirao sa prvom ekipom, a onda sa 17, kad sam odlučio da pređem kod oca u Wetzlar, u prvu Bundesligu, onda sam skroz igrao sa starijima, jer u Njemačku postoji to pravilo da tek sa 17 godina možeš da igraš u seniorima, tako da ja sa 16 godina, maltene cijelu tu godinu sam samo trenirao sa seniorima, igrao za svoje godište i za 2 godine starije. I onda kad sam napunio 17, onda sam skroz prešao na senior. Koji klub ti je do sada ostavio najveći utisak i u kom klubu ti misliš da si ostavio najveći trag? Pa dobro, to je teško reći, ja kažem uvijek svaki klub nosi nešto svoje, tako da teško reći. Naravno, eto, sa 17 sam počeo da igram u Wetzlaru zajedno sa svojim ocem, to je ostalo isto sigurno neki trag, jer to je bilo prvi put u istoriji tako nešto da se desi u Njemačkoj, to je ostavilo sigurno trag. Poslije toga sa 18 godina sam otišao u Flensburg, što je možda meni najviše donelo u svojoj karijeri, jer sam tamo najviše naučio od igrača koji su, da kažeš, to vrijeme bili zvezde u rukometu i od kojih sam jako puno naučio, koji su bili reprezentativci, puno toga osvajali, način kako ponašati se, kako trenirati, mnogo toga iz njihovog iskustva, jer me stvarno to zanimalo. Imao sam tu sreću da su htjeli mi pomognu, da mi pokažu na koji način treba da se živi, da se trenira. Ja mislim da mi to mnogo toga donelo. A poslije, sad kad vratim malo film, emocionalno i onako što mi je možda najdraže jeste bila Benfica, to osvajanje Lige Europe sa Benficom, jer je to nešto bilo totalno neočekivano. Mi smo bili veliki underdogovi, tako da kažem, jer to niko nije očekivao i onda tako nešto kad uspeš sa klubom kao što je Benfica, koji isto ima veliku bazu navijača, ali uglavnom fudbalskih, ne rukometnih. I onda kad doživiš to da fudbalski navijači pređu na rukomet i onda
doživjeti tako veliki uspjeh zajedno sa nama, to je bilo nešto posebno. Da li možda mi izdvojiš neki trenutak koji ti je najdraži u reprezentativnoj karijeri? Pa, reprezentacija je uvijek nešto malo drugačije, kažem, tu je čovjek igra puno više sa emocijama, nesvesno, nego sa klubom, jer ipak to je, da kažeš, naša zemlja, naša familija odavde, kad igraš tu, uglavnom uvijek porodica bude tu, tako da to je nešto drugačije i to nije isto kao kad igraš za klub, ali ajde da kažeš možda najdraži moment, a bilo ih je, ne mogu da kažem, ali najdraži moment sigurno prvi put kad sam debitovao za reprezentaciju, to će mi uvijek ostati u sećanju, a možda jedan od najdražih je sigurno bilo, iako je bilo tad u koroni, niko nije malte ne bio u hali, ali kad smo pobedili Francusku kući, to je bio nešto posebno. Kako izgleda tvoj tipičan dan u sezoni i kako se spremaš za utakmice? Tipičan dan, misliš na dan utakmice? Da, kako se spremaš za... Pa dobro, mi imamo treninge svaki dan, tako da uglavnom, ali da kažem na dan utakmice, probam dobro da se naspavam, onda uglavnom uvijek imam isti ritual, odem, popijem negdje kafu pa se vratim, doručkujem nešto malo, onda ako mi je uveče utakmica, onda opet malo prilegnem da se dobro odmorim i onda poslije toga već, ajde ako su deca, dolazi iz škole, budem malo sa njima, odem uvijek malo ranije u halu, da imam vremena da se spremim dobro, da napravim neke vežbe i onda poslije toga na utakmicu, znači ništa sad posebno. Kako održavaš formu van sezone, kada se ne igraju takmičenja? Pa tu uglavnom gledam, pošto eto, stvarno mi u rukometu, pogotovo kad se igra Europa, a cijelu svoju karijeru sam igrao Europu, tako da imamo jako dosta utakmica i kad je reprezentacija, onda na zimskoj pauzi malte ne, nikad nemaš pauzu, nego igraš prvenstvo svjetskoj ili evropskoj i to onda stvarno kad se završi sezona rukometna, ti dođeš na 80-90 utakmica u sezoni, što je jako puno. I onda uglavnom gledam da prvih 10 dana, 2 nedjelje ne radim ništa, da dam tijelu odmor i stvarno da se fokusiram na neke druge stvari, ali već poslije 2 nedjelje onda već gledam da polako počnem opet sa kondicijom, pa poslije 7 dana kondicije već uđem u teretanu i onda sa nekim ličnim trenerom neki plan dobijem na čemu treba da radim. I svake godine, sve što sam, aj kažeš, stariji, svake godine što je još jedna sezona više, uglavnom gledam da smanjim malo kilažu zbog kolena, zbog nekih drugih stvari, što je normalan tok kad čovjek ostari, da malo olakšaš sebi, ali uglavnom isto, eto, gledam da budem u formi, da se osjećam dobro, da sam u tom nekom trenažnom procesu, jer da ne bi došao tamo na pripreme i onda ako nisi ništa radio, onda imaš veliki problem, jer onda ti treba 2-3 nedjelje da dođeš sebi, a nemaš tog vremena za to. Kako iz tvog ugla izgledao transfer iz Vojvodine u Partizan? Pa iz mog ugla ja jednostavno nisam više htio da ostanem u Vojvodini. U tom momentu kad se to sve dešavalo, gdje sam ja rekao da više neću i da ja mislim da je za obje strane najbolje da prekinemo saradnju, tad još nisam ni imao kontakt sa Partizanom. To se sve izdešavalo u roku od, ajmo reći, 2 dana, jer ja sam prvo raskinuo ugovor sa Vojvodinom i onda u roku od 24 sata je Partizan kontaktirao mog menadžera i mene da hoće da pričamo, da dođem u Partizan. I onda se sve brzo odvijalo, tako da onda smo sve brzo rešili. Kako je bio osjećaj kada si ušao u prostorije kluba i video svog oca na slikama? Specijalan. To sam ja rekao odmah prvi dan kad sam došao, kad smo snimali onaj video za predstavljanje. Ja nikad nisam ni bio u prostorijama Partizana, možda kad sam bio male, toga se ne sjećam i onda... Naravno kad uđeš u te prostorije, baš taj dan kad sam došao i na razgovor i sve, i onda kad vidiš sve te slike, jer oni stvarno probaju da čuvaju tu tradiciju i te neke uspomene, i onda kad sam ušao, prvo mi je trebalo 5 minuta, 10 minuta, vidim sve slike, i onda naravno kad vidiš svoga oca
naravno da je to nešto posebno i da čovjek osjeća neku vrstu i časti i ponosa da je to tvoj otac, što je normalna stvar, ali i sa druge strane neke odgovornosti da proba čovjek da ponovi tako nešto, da jednoga dana možda mi budemo upamćeni na taj način, jer ja mislim da svaki sportista teži ka tome i naravno da je lepo osjećaj bio, da. Šta ti je bio najveći motiv za potpis za Partizan? Pa najveći motiv mi je bio dobro, ja sam imao stvarno dobre razgovore sa ljudima iz kluba i sa trenerom kad sam došao. Meni kao sportisti je uvijek bio najveći motiv da imam klub koji ima velike ambicije i da ima veliku motivaciju nešto dobro da uradi i da postoji ta pozitivna energija. I ja stvarno poslije tog razgovora što smo imali svi zajedno, na kojem sam ja stvarno insistirao, jer to mi je bilo bitno da vidim kako klub diše, kakve su ambicije, i već poslije pola sata ja sam bio siguran da je to, jer sam stvarno osjetio tu energiju, tu želju da se nešto veliko napravi opet u rukometu, velike ambicije kluba i stvarno verujem u to. Vidim da i ljudi koji su u klubu stvarno vole rukomet, da sve ide iz neke pozitivne energije i stvarno verujem u to da ćemo to i učiniti. Šta možda mi kažeš o razlikama između Vojvodine i Partizana, kakvi su sistemi? To je, ajde da kažeš, drugačije. Mislim da Vojvodina već 10 godina, ja mislim, ako se ne varam, je, ajde kažemo, dominantna u srpskom rukometu, da 10 godina za redom osvajaju prvenstvo, tako da je to sasvim drugačiji motiv, ja mislim. Kad dolaziš u jedan klub kao što je sada Partizan, koji ima velike ambicije, veliku želju, veliku glad za nečim velikim, ja mislim da je to totalni drugačiji motiv nego da kažeš kad si već toliko godina prvi, onda imaš drugačije ambicije u smislu da to i održiš. Ali ja mislim da u ovom trenutku, to je moje mišljenje, da nekako mi u Partizanu stvarno imamo pozitivnu energiju, verujemo u to iz dana u dan, svako dolazi jako motivisan na treninge sa željom da napravi nešto veliko i to se jednostavno osjeća. Da li možda u budućnosti kad okončaš svoju karijeru da te vidimo kao trenera? To ja uvijek kažem u sportu, nikad ne reci nikad. Ali za sad teško reći. Ja mislim, sad stvarno se fokusiram na to da sam igrač. Ja sam imao jako dobrih trenera u karijeri. Stvarno imao sam sreću tu da igram u dobrim klubovima, da sam vidio jako dobrih trenera, sam puno učio od njih, ali sa neke strane iz ovog ugla sada kažem možda ne, zato što se fokusiram da budem igrač i onda krećem ponekad od toga kako mora biti teško biti trener kad ne razmišljaš samo o sebi, o svojoj glavi, nego moraš razmišljaš o 16 ili 20 glava koji su sigurno drugačiji, svaki čovjek je drugačiji, drugi karakter, tako da oni stvarno imaju jako težak posao i iz ovog ugla sada možda kažem da verovatno ne, ali nikad se ne znam u životu, tako da ne znam još planiram da igram. Koji su planovi Partizana, koji su tvoji lični planovi u narednom periodu? Pa planovi, naravno, ja mislim da pogotovo s ovom utakmicom sad što smo pobedili protiv Vojvodine, mi smo samo naše ambicije potvrdili. Mislim, jako isto bilo bitno na način koji smo pobedili. Gubili smo 5 razlike u prvom poluvremenu i onda u 30 minuta ili 35 minuta mi smo pobedili, da kažeš, 10 razlike, jer smo gubili 5 pa vodili 5 protiv jedne Vojvodine koja igra neverovatno polusezonu. To je bio, da kažeš, neki način koji je jako bitan, da ekipa vidi da čak i kad gubiš, ako veruješ u tvoje sposobnosti i ostaneš miran i držiš tu energiju, tu glad koju imaš, da možeš da preokreneš sve. Znači, to je možda na neki način bilo i najbitnije što smo na taj način pobedili. Mislim da svako veruje u klubu, da i treba da verujemo, da imamo samopouzdanje, ali isto tako moramo da nastavimo da radimo. Ta pobjeda protiv Vojvodine je samo putokaz kako treba i šta treba raditi, ali sezona je još duga, u rukometu svašta može se desi,
ali eto, ja se nadam da ćemo tako nastaviti i siguran sam da hoćemo, pošto vidim kako radimo, kako momci razmišljaju i eto, nadam se da kad dođe vrijeme za to, da ćemo uzeti ono što zaslužujemo. Koje savjete možda daš novim generacijama koje dolaze i koje žele da se bave rukometom? Koji žele se bave rukometom, pa ja evo imam ćerku koja ima 11 godina i sina koji ima 7 i oni se bave sportom, ne rukometom. Ali ja mislim da je to na svakom polju dalje sport, ajde ja mogu pričam o sportu, da je jednostavno najbitnije nekako ta ljubav prema tome što radiš. I ja znam od kako znam za sebe, za mene je postao samo rukomet. I ta želja nenormalna da ostvarim to, da budem rukometaš. I ja jednostavno mislim da čovjek ako stvarno onako iz dubine srca veruje u to i to želi, da kažeš, nenormalno i pokazuje to kroz rad, kroz treninge, onda to mora nekako da se sklopi. I ja smatram to tako da jednostavno to probam i svojoj deci da kažem, ako stvarno veruju u sebe i ako rade i ako vole to što rade, da jednostavno to mora doći na svoje. Jer ti ne možeš nešto da uspješ ako ne voliš to što radiš i ako nemaš neku ogromnu želju za tim. Tako da ja mislim da to je ono presudno. Naravno tu mora dosta toga se poklopi i sreće i da čovjek ima talenta, jer ako samo imaš rada, nemaš talenta, mislim da se ne lažemo, jako teško će biti. A ako imaš samo talenta, nemaš rada, isto tako ništa. Ali pre svega ta ljubav, ta želja ogromna, onako dubinska i ja mislim da svako može da dostigne svoje snove. Poštovani gledalci, to je to što se tiče ovog izdanja Switchcasta. Petar, samo bih te zamolio da se obratiš našim gledalcima u ovu kameru da im nešto poručiš. Samo da vam se obratim, drago mi je bilo ovdje što sam bio danas gost Switchcasta, jako dobre priče i gledajte dalje i budite uz ovog momka.